الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse, ser frer, ser, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, an dot mo, bann nom ki site dan hadith, se Al-Muhsin. Se Al-Muhsin. Answit, nou retourn dan Koran, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki retourn ver li, se Al-Warith, An-Nour. Sa trwa nom la, alhamdulillah, kan nou ti get li semenn pase, nou ti get zot signifikasion, nou ti get zot mansion dan hadith pou Al-Muhsin, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن الله هو المحسن يحب الحسن." E nou ti get bann ayat Koran ki, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki parmi so bann nom se Al-Warith, vedir kiksoz ki reste apre avoir ki tou finn ale, e parey koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "الله نور السماوات والأرض." Kouma eski nou bizin konpran sa trwa nom la antan ki Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Muhsin, selwi ki kan ena Hasan, li al plis ki sa, li al pli devan, pli bon ki sa ankor. Al-Warith, li Allah subhanahu wa ta'ala, kan tou inn fini, li tousel reste, e An-Nour, se, kouma nou ti dir, se pa, nou pa retourn lor lalimier, nou pa retourn lor lalimier, me kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki li fer nou konn konsernan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lakreasion dan lanwarte, li finn anvway so nour lor la, selwi ki finn atenn par sa limier la, li finn gagn lagidans. Or donk, An-Nour, antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, li vedir Al-Hadi, selwi ki donn, ki gid enn kikenn. E an dernie, nou ti get, alhamdulillah, sa trwa nom la, lefe ki enn krwayan, kan li'nn kone sa form parti dan parmi nom so Rab, ki lefe sa fer lor li. Ser frer, ser, kat nom ki avek nou azordi. Pou nou avan dernie rankont, nou ti presiz li bien, inshallah, lot semenn, vandredi, le 21 mars, nou pa pou zwenn. Prosenn fwa ki nou pou zwenn, se ladernie fwa, se vandredi le 28 mars, inshallah. Vedir nou survey ler namaz Isha, atansion, li'nn fini bouze, li'nn vinn pli boner. E sa zour la, nou pou pran bann dernie nom ki avek nou, e answit nou pou fer zot gagn nouvel konsernan le liv. Ki liv? Tou sa bann nom ki nou finn aprann la, alhamdulillah, li pou et konpile dan enn liv. Kan nou pe dir enn liv la, enn ti liv, dan gos, nou gagn nom Allah subhanahu wa ta'ala, dan so drwat, konbien fwa li et mansione, so signifikasion, e an rezime, kelke rapel lor sa nom la. Sa bann eklersisman la, inshallah, li pou vinn avek nou vandredi, le 28 mars, inshallah, apre salat Isha. Lot semenn, nou pa pou zwenn, etan done ki pou ena program isi, vedir konsernan direksion masjid, me nou vinn avek sa ki pou avek nou pou azordi. Pou azordi, inshallah, ser frer, ser, de nom ki avek nou, se de nom ki, pou enn moman, bliye sa ki nou abitie tann li dan enn lot fason, atase avek bann dimoun. Bliye sa ki nou abitie trouv li lor bann lafis, et cetera. Pran li, se bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Enn, se Al-Wali. Al-Wali. Nou abitie tande wali, wali. Ki ou panse lor bann wali? Me sa ki mo panse, se Al-Wali, se enn parmi bann nom Allah. Deziem, se Al-Mawla. Ser frer, ser, le de nom, se de nom Allah subhanahu wa ta'ala. Le de nom, zot derive de trwa mem let radikal. Waw, lam, avek sa ye la. Nou dir bien avek sa ye la. Kifer nou tini? Parski sa ye la, li sanze, li kapav vinn enn alif. Se efektivman sa ki vinn isi la. Isi, sa ki avek nou, se alif lam, mim, waw, lam, avek sa. Se zis sign ki ye. Me selman nou pou trouv diferans, ena de pwin isi, isi pena de pwin. Isi, sa ki nou pe trouve la, se samem ki vinn dan lenon Mousa, Isa, se limem sa. Se samem ki nou apel dan gramer arab alif maqsoura. Maqsour, qasara vedir kase, peti, alif, se enn alif sa. Vedir li pou gagn son a. Li pou gagn son a. Se pou sa nou pa dir Mousi, me nou dir Mousa, Isa, asa rabbukum, asa, se sa ye la sa. Zis sign la vinn enn ye, me selman li pa pran de pwin. Isi, Al-Wali, li ena de pwin. Al-Wali, Al-Mawla. De non Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir kan nou tir alif lam an premie, nou res trwa let radikal, waw lam vinn partou, me sa dernie ye la, parfwa li vinn enn alif, ser frer, ser, enn alif ki vinn dan form ye ki nou pa met de pwin. Premie pwin ki pou avek nou pou azordi, inshallah, se lor sa de non la. Premie pwin ki nou abitie pran, ser frer, ser, se le de non, nou get zot trwa let radikal. Trwa let radikal, waw, lam, ye. Ki so signifikasion dan langaz arab? Vedir, mo pran enn diksioner arab, mo ouver li, kan mo get waw, lam, ye, premie signifikasion ki li donn mwa, al-qurb. Qurb ki vedir? Qaraba. Qaraba vedir pre. Mazinn bien so signifikasion dan langaz arab. Parski kan li vinn dan enn non Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ena so linportans. Al-Wali, dan langaz arab, li vedir al-qurb, qaraba. Qaraba vedir enn kiksoz ki pre. Enn kiksoz ki pre, lekontrer de lwin. Nou kontigne, nou get so deziem signifikasion ki vini, se diddul adu. Adu vedir lennmi. Adawa. Didd, se lekontrer. Lekontrer de lennmi. Lekontrer de lennmi, se kwa? Lami. Lakoz sa, kan nou tann ena dir wali Allah, dir kamarad Allah. Be kot li gagn sa? Non, parski li pe pran li literalman, wali vedir lekontrer de lennmi. Lekontrer de lennmi, se kwa? Lami. Sa se sa trwa let radikal la, ser frer, ser, dan langaz arab. Nou ena de non avek nou, Al-Mawla, Al-Wali. An premie, nou get ki vedir dan langaz arab. Dan langaz arab, toulede non, zot trwa let retourn lor pre, vedir pa lwin, enn kiksoz ki pre. Ou deziem, se lekontrer de lennmi, ki vedir lami. Kan mo'nn konn kote langaz arab, alhamdulillah, nou kontigne par nou dir, be kouma nou kone se parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala? Kan nou get, par exanp, ser frer, ser, dan Souratul Baqara, aya 257. Apre avwar ki Rabbul Alamin dan 255 finn koz lor Ayatul Kursi, aya 256 li finn koz lor la ikraha fid din, pena okenn obligasion dan din, vedir pou fer enn kikenn konverti, Allah subhanahu wa ta'ala dan aya 257 li dir, Allahu waliyun, Allahu waliyu alladhina amanu. Wi, ayat la li long. Me sa ki avek nou, se nou pe trouve, alhamdulillah, parey kouma Rabbul Alamin finn koumans Ayatul Kursi par li dir, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, se limem, li kontign dekrir li. Allahu nuru samawati wal ard. Allah, se limem ki pou gid bann ki dan lesiel, dan later. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, Allahu waliyul ladhina amanu. De la, nou pe trouve, ser frer, ser, ki lemo wali, li vinn antan ki enn non Allah. Li vinn antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala. Parey koumsa mem dan Soura 4, Soura Nisa, ayat 45, Allah subhanahu wa ta'ala dir, Wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. An-Nasir, se parmi bann non Allah, wi, non? Wi. Wa kafa billah. E Allah sifi pou twa kom Nasir, e Allah sifi pou twa kom Wali. De la, ser frer, ser, ankor enn fwa, nou pe trouve ki le non Wali, li form parti dan bann non. Allah subhanahu wa ta'ala. E parey koumsa mem dan soura 7, soura Al-A'raf, ayat 155, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan Mousa alayhis salam, Mousa alayhis salam dir, "Anta waliyuna faghfir lana warhamna." Anta waliyuna. Tomem nou wali. Atraver sa trwa ayat la, ser frer, ser, nou pe trouv ki Mousa alayhis salam, enn de bann profet Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe trouv ki parol Allah, li dir, "Wa kafa billahi waliyan." E nou pe trouv dan Souratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allahu waliyul ladhina amanu." Donk, de la, li kler ki parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, se le nom Al-Wali. Nou kontign par nou dir le nom Al-Mawla. Le nom Al-Mawla vedir, lor so signifikasion, nou pa ankor pran li direkteman, exsepte dan langaz arab, me selman so mansion dan Koran, nou gagn li 12 fwa. Nou gagn li 12 fwa. Parmi sa 12 fwa la, ser frer, ser, nou gagn a lexanp de Souratul Baqara. Dan Souratul Baqara, ayat 286, alhamdulillah, nou konn li par ker. Kan nou konn li par ker, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alayha maktasabat." Alafin, nou gagn, "Wa'fu anna, waghfir lana, warhamna, anta mawlana." Anta mawlana. Get le nom Mawla. Ser frer, ser, si nou gete sa ayat la, alhamdulillah, mo konn li par ker. Me selman, anmemtan ki mo konn li par ker, mo bizin kone ki sa ayat la, kan li finn desann, li finn desann ansam avek sa ayat ki avan li la, ayat 285. Sa ayat la, li pa'nn desann kan li ti desann lor later, li'nn desann tousel, li'nn desann ansam avek ayat 285. Se tou? Non, ansam avek li, Souratul Al-Fatiha finn desann. Ansam. Kifer? Parski Jibril alayhis salam, se li ki pa desann lor later kan li anvi. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 19, soura Maryam, "Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik." Li pa desann exsepte par lord to Rab. Li desann, li dir, "O Muhammad, pena enn dimoun ki lir sa de la." Ki de? Souratul Fatiha, ayat 285 ek 286 dan soura Baqara. Pena enn dimoun ki lir sa, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li sa ki li finn demande dan sa ayat la. Pena enn dimoun ki lir sa, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li sa ki li finn demande. Ki li finn demande, ser frer, ser, kouma nou finn dir, alhamdulillah, nou konn ayat la, reget ki nou pe dir ladan aster. Reget ki nou pe dir ladan. Me sa ki avek nou, se kwa? Boukou dimoun, si zot gete, zot pou ena liv la, oubien zot konn li, se kwa? 40 Rabbana. Li pran li koumsa, 40 Rabbana, Rabbana, 40 Rabbana. Li kapav pe panse Rabbana la, se enn sel mo. Zame. Rabbana, se de mo. Ena lemo Rabb, ki pe retourn ver Allah, avek lemo na. Na vedir pou nou, pou nou. Notre. Pou nou sa. Sa lemo na. Rabb azout avek na, li vinn Rabbana. Parey kouma dan roukou, dan sizda, nou dir Rabbi, mo Rabb. Rabbana, li vinn ansam. Ser frer, ser, Mawlana, se de mo diferan. Li vinn ansam, lerla ki sa dimoun la li dir, "Anta Mawlana", se tomem nou Mawla, o Allah. Bliye tit ki ena dimoun gagne, nou pa pe koz sa la. Nou pe koz le nom Mawla antan ki enn nom, selwi ki'nn kre nou. Al-Mawla, ser frer, ser, se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sa ayat la, souvan nou resit li. Me selman, eski mo pe rann mwa kont, parey kouma nou dir Rabbana, isi nou pe dir Anta Mawlana, fansurna alal qawmil kafirin. Inshallah, kan nou pou pran so signifikasion, mazinn ayat la, nou pou bizin revinn avek sa ayat la. Donk, sa se enn parmi bann plas, ser frer, ser, ki le nom Mawla pe site. E li pe sit pou fer nou kone enn privilez ki nou pe gagne. Nou pe atas sa nom la avek nou. Nou Mawla. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone, se enn parmi so bann nom. Nou kontigne dan soura Al Imran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Balillahu mawlakum." Be se Allah ki zot Mawla. De fason. Enn, dan Souratul Baqara, nou dir Mawlana. E isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Balillahi mawlakum." Balillahu, se Allah subhanahu wa ta'ala, zot Mawla. Be se Allah ki zot Mawla. Parey koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li pe fer nou kone ankor ki enn parmi so bann nom. Nou kontigne. Mawla, ou le nom Wali, kouma eski mo bizin konpran li antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala? Nou get Ibn Jarir rahimahullah, enn parmi bann ki finn amenn bann premie tafsir ki finn existe lor sirfas later. Ser frer, ser, li dir, فقال ابن جرير في قوله تعالى: الله ولي الذين آمنوا. Ibn Jarir rahimahullah, lor ayat 257 dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, الله ولي الذين آمنوا، أي نصيرهم. Ibn Jarir dir, zot eder. Nasir, Nasr. إذا جاء نصر الله. Nasr ki vedir led. ألا نصر الله قريب. Nasr vedir led. نصيرهم. نصيرهم vedir zot eder. Answit, li kontigne, يتولاهم بعونه وتوفيقه. يتولاهم. Get le nom Mawla vinn ladan. يتولاهم vedir Allah subhanahu wa ta'ala ed zot par ki ete? بعونه, par so led. Ki vedir Allah ed nou par so led? Kone, ser frer, ser, enn krwayan, li dan so krwayans, sa ki li ed demande, se demann ed Allah. Kouma Allah pou ed mwa, sa pa avek mwa sa. Kan Allah pou ed mwa, sa pa avek mwa. Ki mo bizin demande mwa? Demann Allah so ed. Wi, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn ed le Profet sallallahu alayhi wa sallam par bann dimoun, bann insan, sa ki nou apel bann sahaba. Wi, non? Wi. Allah subhanahu wa ta'ala finn ed so Profet par bann anz. Allah subhanahu wa ta'ala finn ed so Profet par divan, par lapli, par konbien kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala finn ed so bann serviter, ser frer. Donk, enn krwayan, fode pa kan li pe pans pou li gagn ed avek Allah, "Oh Allah, ed mwa koumsa, koumsa." Non, "Oh Allah, ed mwa." Kouma led la pou vini? Sa pa trouv dan mo lame sa. Sa Allah ki deside sa. Kan li pou vini, sa Allah ki deside. Se pou sa sa savan la finn amenn li, li dir, "يتولاهم بعونه." Allah ed zot par so led. Li kit li koumsa mem. Kifer? Parski li pa rant kouma Allah ede. Allah subhanahu wa ta'ala kapav ed nou dan fason ki nou pa atann, ler ki nou pa atann. Answit, li dir, "وتوفيقه", tawfiq vedir so gidans. So gidans. Donk, li pe explik nou sa ayat la kan li pe dir, "الله ولي الذين آمنوا", Allah subhanahu wa ta'ala, wali, wali isi, li pe explik li. Pa pe definir li direkteman. Li pe explik li, se Allah subhanahu wa ta'ala ki ede. Parey koumsa mem Imam Al-Khattabi, rahimahullah, li dir, "والمولى الناصر." Al-Mawla, se An-Nasir, wal-Mu'in. Lede vedir mem signifikasion. Leder. Enn selwi ki ede. Enn selwi ki ede. Nou aret lamem aster. Nou aret lamem kifer, nou retourn lor ayat, "بل الله مولاكم وهو خير الناصرين." Sa ayat la, kan nou pou get li, ser frer, ser, dan sourat Al Imran, nou pou trouv zis apre, oubien avan, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor lager, lor lager Uhud. Pe koz lor lager Uhud. Kifer? Parski Al-Mawla, se enn kikenn ki ed enn krwayan lor trwa kiksoz. Ki sa trwa kiksoz la? Nou retourn Souratul Baqara. Enn, fodre sa dimoun la, li santi ki li enn propriete enn lot. Li santi ki li pa lib. Li santi li propriete enn lot. Deziem, fodre li rekonet ki li ena febles, li ena mankman. Trwaziem, fodre li retourn ver selwi ki posed li, li dimann li so led. A se moman la ki li gagn rezilta. Nou redir, premie se kwa? Fodre dimoun la li resanti, mo pa lib mwa, mo propriete enn kikenn mwa, mo propriete Allah. Deziem, mo ena febles, mo ena mankman. Mo bizin koriz sa ant mwa ek mo Rab. Trwaziem, mo kone kan mo bizin zis li. A se moman la, Allah subhanahu wa ta'ala ed mwa. Kot nou gagn li, ser frer, ser, nou gagn li ladan. Kot li ete? Kot li ete, kan nou repran ayat ki vinn avan, par ki li koumanse? "لله ما في السماوات وما في الأرض." Lillah, pou Allah, tou bann ki ena dan lesiel ek later. Be kot mo ete mwa alor? Mo lor later la, wi, non? Be pou kisannla mo posede? Pou Allah. Fodre mo resanti sa kiksoz la. Pou answit mo terminn ayat la. Lao, Pe koumans par lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Mo pa zis, anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Be nou pran zis lafin sa enn fwa la. Nou pran zis lafin, pa lafin la ki tien la. Pran depi koumansman to vini. Koumansman se kwa? Lillahi ma fis samawati. Eski mo pe santi mwa enn kikenn ki mo pa lib, mo et posede? Allah subhanahu wa ta'ala mo propriyeter. Mo propriyeter enn kikenn mwa. Deziem, ser frer, ser, Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. O Allah, pa pran mwa kont pou bann kiksoz ki mo finn fer par erer, pou bann kiksoz ki mo finn bliye. Rabbana la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. O Allah, bann fardo, pa fer mwa sarye ki mo pa pou kapav. Vedir mo pe rekonet mo febles ladan, wi non? Mo pe rekonet mo'nn bliye kiksoz, wi non? Mo pe bliye mo'nn fer erer, wi non? Mo pe rekonet sa bann kiksoz la. Sa se deziem. E trwaziem, mo dir, anta maulana fansur. O Allah, ed mwa alor. Ed mwa. A se moman la ki sa nom la pran, ser frer. Sa le nom Maula la. Se pou sa ki tou bann savan finn amenn sa nom la, par ki interpretasion? Par an-nasr, led. Led Allah lor bann qawmil kafirin, li pa vinn direkteman koumsa. Non, kot sa li vini, ser frer, ser, fodre dimoun la ena sa kalite la dan li. Li rekonet so mankman, li kone ki li bizin Allah. A se moman la, a lafin de sa dua la, kan li finn fini demann pardon, li finn fini demann pitie Allah, Allah subhanahu wa ta'ala dir, anta maulana. O Allah, se tomem nou Maula, fansurna alal qawmil kafirin. O donk, ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, kan nou get lefe ki sa fer lor nou iman, enn, Allah subhanahu wa ta'ala, li wali bann ki ena iman. Pena okenn dout. Pena okenn dout. Wali oubien Maula, vedir li pou ed bann ki ena iman. Li pou ed zot, parski limem li dir, Allahu waliyyu alladhina amanu. Enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, li ankor lor later. Li ankor lor later. Sa enn de bann pwin ki nou bizin fer bien atansion. Boukou dimoun li panse enn wali pou Allah, se enn kikenn ki fini mor. Pa neseser. Pa neseser. Parski kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Allahu waliyyu alladhina amanu. Allah li wali bann ki ena iman, yukhrijuhum mina dhulumati ila nur. Li pou tir zot depi dan nwarte, li pou met zot dan lalimier. Bann la inn mor? Bann la ankor vivan, wi non? Bann la ankor vivan. Be kan zot gagn sa tit Allah wali avek zot la? Dan zot vivan. Allah subhanahu wa ta'ala li Maula bann ki ena iman, vedir kan zot ankor vivan, Allah subhanahu wa ta'ala li pou ed zot. Ser frer, ser, pli gran lexanp. Me selman nou dir bien, nou pa'nn tradir hadith la, parski hadith la pa merit tradiksion dan enn sans, me selman li merit pli boukou nou konpreansion de sa hadith la. Konpran li, pa ekrir li, pa esey rod so tradiksion. Konpran li. Lager Uhud termine. Al-Barra, enn parmi bann sahaba, qal, li dir, lamma kana yawm Uhud jaa Abu Sufyan. Hadith la, li la. Abu Sufyan vini. Abu Sufyan, nou pe zwe le 3e Hijri. Li anbras Lislam kan? Kan finn fer lakonket de Makka. Vedir, li ankor non-mizilman, wi, non? Li ankor non-mizilman. Abu Sufyan vini, li dir, "Afikum Muhammad?" Li pe adres avek bann ki ena iman la. Parski bann la finn perdi lager, li santi li for la, li. Abu Sufyan vini dir, "Eh, Muhammad, lamem la?" Faqala Rasul sallallahu alayhi wa sallam, "La tujibu." Pa reponn li. Li pe debout depi enn distans la, li. Li dir, "Muhammad parmi zot la?" Ki li pe anvi kone? Eski Muhammad inn mor, wi oubien non? Rasul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, ser frer, ser, pa reponn li. Thumma qal, "Afikum Muhammad?" Falam yujibuhu, thumma qala thalitha, "Afikum Muhammad?" Trwa fwa li demann sa. Ki kalite vreman li pe anvi sa profet la inn mor? Trwa fwa li demann bann la, "Muhammad parmi zot la?" Ok. Fini, personn pa reponn. Thumma qal, "Afikum Ibn Abi Quhafa?" Se kisannla? Se Abu Bakr radiyallahu anhu. Li dir, "Abu Bakr parmi zot?" Li pe anvi kone si pa Abu Bakr inn gagn kiksoz dan sa lager la oubien non. Konbien fwa li demann sa? Trwa fwa parey. Mazinn ou kalite li pe santi li for la, li. Fini? Trwa fwa li fini dimande, thumma qal, "Afikum Umar ibn al-Khattab?" Li dimande, "Parmi zot, Umar ibn Khattab ankor parmi zot la?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, pa reponn li, les li trankil. Letan li pa gagn okenn repons, get ki li dir. "Amma haoulai faqad kafaytumuhum." E sa bann la, nou'nn fini ar zot sa. Nou'nn fini ar zot sa. Vedir nou'nn fini donn zot zot kafan, nou'nn fini, nou'nn fini avek zot. Ser frer ser, li'nn rod trwa dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu. Me ena enn ladan ki li pa ti ni kan ariv bann kiksoz koumsa, li. Li pa ti ni kan ariv bann kiksoz koumsa. Nou kone kisannla? Se Omar. Ou pe panse, ou pe dir enn Omar li'nn fini mor kan li ankor vivan? Ki li pou fer? Ser frer ser, li dibout. Li dibout, li pa'nn per. Li debout e li dir, "Kadhabta ya aduwallah, ha huwa dha Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa Abu Bakr, wa ana ahya." Li dir, "O twa lennmi d'Allah, nou ankor vivan. Get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get Abu Bakr la, get mo la, nou tou ankor vivan." Kan li pa'nn tann repons, li'nn panse bann la inn mor. Me selman Omar radiyallahu anhu, hadis la kler, ser frer ser, li dir, "Fala yamliku Omar nafsa." Omar pa kapav tini limem. Vedir nou konpran Omar kouma ete. Li pa'nn kapav, Abu Bakr inn res trankil li, wi non. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam res trankil, pa reponn li. Me selman, li al sit Omar radiyallahu anhu so nom. E selwi ki raport sa hadis la, li dir, Omar radiyallahu anhu pa kapav tini. Li debout, li reponn. Letan li reponn, faqala, yawmi Badrin wal harbu sajjal, wa qal, i'la Hubal. Sa, i'la Hubal. Hubal se enn parmi zot bann idol. I'la, ala vedir pli ot. Li pe rod onor so bann idol. Abu Sufyan ki dir sa la. Abu Sufyan, li kontign. Diskision la kontign la. Li dir, "I'la Hubal." Hubal se so idol, vedir ki mo idol pli lao. Faqala Rasul sallallahu alayhi wa sallam, "Ajibu." Faqalu, "Ya Rasulallah, ma naqul?" Qalu, "Qulu, Allahu a'la wa ajal." Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, ale reponn li. Leprofet li, li pe dir la li. Bann la dir, "Ya Rasulallah, be ki nou pou reponn li?" Li dir, "Dir, Allahu a'la, se Allah ki pli ot." Bann la reponn li. Abu Sufyan replike, li dir, "Lana al-izza wa la izza lakum." Li dir, "Nou gagn loner, parski zot pa'nn gagn sa lager la." Li dir, "Kan tandi ki zot, zot pa'nn," vedir li pe adres ek bann mizilman, "Zot, zot pa'nn gagne." Parey, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ek bann sahaba, reponn li. Bann la dir, "Ya Rasulallah, ki nou pou reponn?" De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir avek so bann konpagnon, dir Abu Sufyan, "Allahu maulana, la maula lakum." Allah se nou maula, li pou fer nou gagn laviktwar. Me zot, zot pena okenn maula pou zot. Dan sa hadis la, ser frer ser, sa evennman la pe pas. Lager Uhud fek termine. Lager Uhud fek termine. Ki nom Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn servi? Allahu maulana. Vedir nou maula. Se li ki pou ed nou. Donk sa hadis la, ser frer ser, se enn hadis otantik ki trouv dan Sahih al-Bukhari, evennman ki pran plas apre lager Uhud, e ladan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn servi le nom maula, an giz de repons de bann parol ki Abu Sufyan pe dir. Nou kontign, ser frer ser, zis pou nou eklersi enn pwin. Kan nou get dan Soura Yunus, ayat 30, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq." Hunalika tablu kullu nafsin. Sak nafs. Sak nafs la pa zis mizilman ki ena ladan. Ena bann kafir, wi non? Ena bann kafir. Wa ruddu ila Allahi maulahum. Vedir tou nafs ki existe pou retourn ver zot maula. Li kler depi sa ayat la. Me kan nou get ayat ki trouv dan Soura Muhammad, ayat 11, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Dhalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum." Dan sa ayat la, Allah dir, bann kafir pena maula. Me dan ayat ki trouv dan Soura Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala dir, tou nafs pou retourn ver zot maula. Tou nafs, vedir bann kafir. E dan ayat ki trouv dan Soura Muhammad, ayat 11, Allah subhanahu wa ta'ala dir, bann kafir pena maula. Be sa de la, eski ena kik kontradiksion ladan? Atansion, kikenn vini dir mwa ki ena kontradiksion dan to Koran. Parski laba, Allah pe dir tou nafs ena maula, isi li pe dir bann kafir pena maula. Non, ser frer ser. Isi, kan nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe koze, li pe koz maula antan selwi ki ed enn kikenn pou li fer laviktwar. Me kan nou get ayat ki pe koz Dan soura Younous, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz Mawla antan their master, antan ki propriyeter. Sa kafir la, kisannla ki posed li? Sa kafir la, kisannla ki'nn kre li? Kisannla ki donn li sa ki li bizin? Se pa Allah? Se sa, le Mawla. Donk, antan ki so propriyeter, Allah subhanahu wa ta'ala so Mawla. Me antan enn selwi ki pou ed li, pou li fer laviktwar, sa la manti. Sa zame Allah subhanahu wa ta'ala pou ed li. Donk, ser frer, ser, sa se le de non ki ti avek nou, le non Wali, le non Mawla. Nou finn get dan Koran kot sa li finn et mansione, e pli fasil, alhamdulillah, pou nou rapel li, se dan lager Uhud, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir avek bann sahaba, e pli presizeman avek Omar radiyallahu anh, kouma pou reponn Abu Sufyan. Nou kontigne, ser frer, ser, de dernie non ki avek nou pou azordi. Se de non ki retourn lor Zatullah, li Allah subhanahu wa ta'ala limem. Se ki non? Al-Wahid, Al-Ahad. Se de non. Ser frer, ser, malgre ki le de non, zot signifikasion similer. Malgre ki le de non, zot signifikasion li similer. Parski toulede sot dan mem let radikal e nou al mem dan langaz arab parey. Me selman se de non diferan. Al-Wahid, Al-Ahad. Sa de non la, ser frer, ser, fode pa enn kikenn li panse kan li konn Al-Wahid, vedir li mem Al-Ahad la. Non, malgre ki le de sit ansam. Malgre ki le de sit ansam, et sir se de non, se de non diferan. Or donk, kan enn kikenn finn konn Al-Wahid ek Al-Ahad, se de parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn kone. Se pa enn sel non sa. Se pa enn sel non. Kan nou get le de non, ser frer, ser, nou tir alif lam. Wahid. Nou tir alif lam, Ahad. Letan nou tir alif lam, he dal, he dal res parey, isi ena enn waw, isi ena enn alif. Li parey. Parey kouma nou abitie dir dan langaz arab, ena trwa let ki nou apel harful illa, bann let ki nou dir feb, pa feb lakoz so lafors, me feb lakoz li sanze. Nou kapav fer enn waw pran plas enn ye, enn ye pran plas enn alif, enn alif pran plas enn waw, li sanze koumsa mem. Parey isi nou pe trouv Wahid, Ahad, waw la pe vinn alif, alif la vinn waw, li vinn lor mem signifikasion. Al-Wahid, Al-Ahad, nou bizin rod li lor alif, he, dal. Dan langaz arab, ser frer, ser, kan mo ouver diksioner arab, Ahad bimaana Al-Wahid, le premier. Ahad, linik, li vedir le premier. Toulede signifikasion vinn ansam la. Ahad bimaana Al-Wahid. Se pou sa nou presiz bien, alhamdulillah, fodre pa nou panse kan signifikasion la retourn parey, vedir se enn sel non, se de non. Malgre ki zot signifikasion retourn parey. Li vedir le premier. Ser frer, ser, be avan premie pou ena kikenn? Pa pou ena personn. Parski sa ki bizin kler dan nou latet, Allah subhanahu wa ta'ala, touletan li ti la, sa Rab la. Touletan li ti la. Apartir de li, Allah subhanahu wa ta'ala, so bann kreasion, li finn amene par kre zot. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, finn amenn bann kreasion la. Me selman li, Rabbul Alamin, touletan li ti deza la, wi, non? Touletan li ti deza la. Li mem Al-Wahid, li mem premie. Pa al rod avan premie ki ti ena, kisannla ki rod sa? Sa se enn de bann trik de Shaitan. Avan premie. Be kot ena avan premie? Kan ou koumans enn lalis rezilta, ou koumans par ki ete? Premie sa, avan li, kisannla ki'nn sorti? Be kalite kestion bet ou poze. Kan mo'nn kone Allah subhanahu wa ta'ala, li Al-Wahid, li mem premie. Be avan li, kisannla ki pou ena? Pou ena kikenn? Non, wallah, pou ena zis to tousel. Pou ena zis to tousel. Se enn mo ki so maskilin, so feminin, so pliryel, tou servi parey. Wahid, Ahad. Le mo Ahad, se enn mo ki so maskilin, so feminin, so pliryel, tou nou servi ki mo? Nou servi Ahad. Enn kikenn kapav dir mwa, non, abe, pena le mo ihda. Li vre. Me selman, li permisib dan langaz arab, mem o feminin, mo servi Ahad. Mem o pliryel, mo servi li Ahad. Mo pa konzig li. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 33, soura Al-Ahzab, ayat 32, kan li pe koz lor bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, "Ya nisa an-nabi, lastunna ka ahadim minan nisa." Ya nisa an-nabi, o bann madam di Profet, lastunna, bann madam, feminin pliryel, wi, non? Feminin pliryel, ki Allah dir, كأحد من النساء. Linn servi li o singilie selman. Linn servi li o maskilin, wi, non. Pourtan, li pe adres avek bann madam. Pou nou al konpran ki lemo ahad, dan Koran, ser frer, ser, li servi mem o feminin. Li res ahad mem. Nou kontign par nou dir, nou finn dir mem o pliriel. Wi, mem o pliriel. Nou get dan Soura 69. Soura Al-Haqqa, ayat 47, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فما منكم من أحد عنه حاجزين." فما منكم, parmi zot, zot bann dimoun, vedir bann dezobeisan, فما منكم من أحد, zot pa pou ena okenn protekter. Hajiz, hajiz vedir enn baryer. Isi, o pliriel, kum, kum vedir zot. O pliriel, me selman lemo ahad inn vinn limem. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn amenn li o pliriel. Donk, sa ki avek nou, lemo ahad, li kapav vinn o feminin, li kapav vinn o pliriel, li reste ki enn sel mo, se lemo ahad. Kifer nou pe explik tou sala, ser frer, ser? Parski kan nou pou get so signifikasion, nou pou trouve al-wahid, Imam Az-Zujjaj rahimahullah, li dir, "وضع الكلمة في اللغة إنما هو الشيء الذي ليس باثنين ولا أكثر منهما." Met enn mo an arab, se pou enn kiksoz ki pena so deziem ou plis ankor. Lakoz sa, li res ahad, ahad, ahad. Kan nou retourn dan ayat, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann madam di Profet, "يا نساء النبي لستن كأحد من النساء." Zot pa parey kouma bann lezot madam. Parski zot, zot bann madam, zot enn sel, zot inik. Zot inik dan ki zar? Ser frer, ser, sa bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam la, ena bann lalwa ki aplik zis lor zot, lor okenn madam lor sa later la pa aplike. Zot inik an zot zar, wi, non? Zot inik. Se pou sa ki finn apel zot ahad minan nisa. Parski ena bann lalwa, enn de bann lalwa, nou dir bien enn de bann lalwa, وأزواجه, dan ayat nimero 6, mem soura, soura 33, وأزواجه أمهاتكم. E so bann madam, se zot mama. Nou bann mama. Se pou sa kan nou lir dan bann hadith tradiksion, nou dir, Aisha, radiyallahu anha, mer de bann krwayan. Me kouma sa? Parski nou pa dir li Ummul Mu'minin? Kisa ki gagn sa tit la? Se zis Aisha radiyallahu anha? Non, tou bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Tou sa bann madam la finn gagn sa. Donk, letan finn servi lemo ahad, parski ena bann kalite partikilie zis pou zot, wi, non? La, lemo ahad la koumans vini. Nou kontign, ser frer, ser, se pou sa ki sa savan la, kan li finn explik sa, li dir, pou enn kiksoz ki pena so deziem oubien plis ankor. Eski ena ankor bann lezot madam ki pou ena sa valer la, la? Ena bann lezot ki nou pou apel zot mer de bann krwayan, mo mama. Me selman, li pa mama tou bann krwayan. E koumsa, bann lezot lalwa ki atase avek bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, atraver sa explikasion de sa savan la, nou trouve kifer finn servi lemo ahad. So mansion dan Koran, ser frer, ser, so mansion dan Koran, sela vedir nou pe retourn a lemo ahad avek lemo al-wahid. Al-wahid, Allah subhanahu wa ta'ala sit li 22 plas dan Koran. A lexanp de soura Youssouf, kan Youssouf alayhi salam pe adres avek so de konpagnon dan prizon, kan li pe amenn zot pou retourn ver Allah, ki li dir zot, "يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار." Eski sa bann bondie swadizan separe ki zot ena la, sa kapav meyer ki Allah? Allah se kisannla? Al-Wahid. Al-Wahid Al-Qahhar. Al-Qahhar, alhamdulillah, nou finn pran li. Isi, se le nom Al-Wahid. Al-Qahhar, se parmi bann nom Allah, wi, non? Se parmi bann nom Allah. E Al-Wahid. Touzour, Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa nom la avan. Allah, answit li amenn Al-Wahid. Allah, نور السماوات والأرض. Allah, الله لا إله إلا. Li amenn sa nom la avan. Le nom Allah. Se pou sa ki, kan li explik nou konsernan so bann nom, li dir, "ولله الأسماء الحسنى." Pou Allah. Se pou sa li reamenn sa nom la. Allah Al-Wahidul Qahhar. Zis la? Non. Dan soura Az-Zumar, ayat nimero 4, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "هو الله الواحد القهار." هو الله. Parey. هو الله الواحد القهار. Vedir, si nou avans le nom Al-Qahhar pou enn moman, هو الله Al-Wahid. Se parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, e parmi bann ayat ki nou finn amenn ase souvan, ser frer, ser, se kan Rabbul Alamin finn terminn tou lakreasion, ki li swa insan oubien bann lezot, answit li dir, "Limanil mulkul yawm?" Allah subhanahu wa ta'ala poz lakestion, "Limanil mulkul yawm?" Pou kisannla rwayom azordi? Zot tou ki pou reponn, "Lillahil wahidil qahhar." Pou Allah, Al-Wahid. Pou Zezi tousel, wi, non? Tou inn fini. Get Al-Wahid. Vedir Al-Wahid an premie. Wi, non? Li amenn lakreasion. Answit, li fini lakreasion. Li res Al-Wahid, wi, non? Li res Al-Wahid. Sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li inik, ser frer. Li inik. Li ti la avan zot tou. Li amenn lakreasion. Li fini sa kreasion la. Li kontign reste li, Allah, wi, non? Li kontign reste. Nou kontign, ser frer, ser. Alhamdulillah, enn de bann soura ki nou kone, sel plas ki mansionn le nom Ahad. Sel plas ki mansionn le nom Ahad. Qul huwallahu ahad. Qul, dir zot, o Muhammad. Me sa ki avek nou, se nou tir le mo dir. Ki reste? Huwallahu ahad. Huwallahu ahad. Kan nou get isi, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, Huwallahul wahid. Huwallahul wahid. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, dan Souratul Ikhlas ki li dir, Qul huwallahu ahad. Huwallahu ahad. Parey kouma laba linn dir, Huwallahul wahid. Isi, li amenn li, Huwallahu ahad. Sel plas ki mansionn le nom Ahad dan Koran. Nou kontign, ser frer, ser. Kouma nou kone ki se bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki mansione dan Koran, kouma eski mo bizin konpran li antan ki enn nom Allah? Alhamdulillah, li boukou pli fasil. Li boukou pli fasil pa lakoz, pran li bien aster, pa lakoz nou intelizan, nou bien konpran oubien nou bien tann explikasion. Lwin de la, ki Allah protez nou avek sa. Li boukou fasil, parski, o Allah, to'nn oule mo konpran sa kiksoz la. Kifer, ser frer, ser? Parski Ibn Jarir, rahimahullah, kan li pe dir, selwi ki pena okenn konparezon e okenn sanblab. Eski mo pe konpran konsernan ki pe koze la? Ser frer, ser, nou pa pe koz lor enn dimoun. Nou pa pe koz lor enn laparey. Nou pa pe koz lor lespas, lor lamer. Nou pa pe koz sa la. Nou pe koz lor selwi ki'nn kre tou kiksoz. Nou pe koz lor selwi ki touletan li ti la, Al-Wahid. Nou pe koz lor selwi ki ver li nou retour. Li inik dan tou. Li pena okenn konparezon, li pena okenn sanblab. Konpran ki apel konparezon? Ser frer, ser, vandredi pase, sa ler la ki nou ti pe fer? Nou ti pe ekout ou mem? Non. Kan nou pe dir vandredi pase, sa ler la ki nou ti pe fer, kan ou ti la, anmemtan ki ou ti pe mazine selman. Ah, me kouma ou konn sa? Ah, be normal, ha. Kan nou asize, nou lespri vwayaze. Me selman mo pa resi mazine ki mo ti pe reflesi. Pourtan, mwa mem ki mazine. Ki mo ti koze? Pa mazine. Mo ti explik le nom Al-Warith, Al-Muhsin, An-Nour. Me ki to'nn dir lor la? Si mo refer leson la, mo fer li dan 5 minit, sa enn fwa la. Pourtan, mo'nn koz 45 minit. Kifer? Parski nou, insan, nou mazinn an gro. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala konn li dan lamwinn detay, wi, non? Li konn li dan lamwinn detay. Pou kisa nou pe koze la? Pou nou dan masjid la, la? Allah subhanahu wa ta'ala konn nou zis vandredi pase, oubien li konn tou nou lepase depi nou pran nesans? Ser frer, ser, eski zis pou nou sa, oubien pou tou sa dimoun ki dan sa landrwa la? Oubien pou tou dimoun ki viv dan sa Porlwi la? Oubien pou tou dimoun ki viv lor sa planet la? Oubien pou tou dimoun ki lor sa planet la, zot lepase, zot fitir, bann dimoun ki pou vini, bann dimoun ki'nn fini pas lor later la, inn ale? Allah konn pou zot tou, wi, non? Be kalite konesans sa? Eski ou pe trouv enn konesans sanblab a konesans Allah? Ou kapav konpar so konesans avek kikenn? Li inik dan son zanr, wi, non? Li inik, ser frer. Kan nou pe dir Allah, mazinn tou bann nom, tou bann kalite ki, alhamdulillah, nou finn aprann. Retourn li ver zis twa, o Allah. Me ki kalite li ete sa Rab la? Ki kalite li ete, ser frer? Tou sa la, la kot nou ete la, Allah pe trouv nou, wi, non? Bann ki pa'nn vini dan lakaz la, Allah pe trouv zot, wi, non? Bann ki dan Langleter, bann ki dan Lafrans, bann ki dan Larisi, bann ki anba lamer, dan soumarin, bann ki dan avion. Allah pe trouv zot, wi, non? Pourtan, komie Allah nou pe koze la? Enn sel Allah. Enn sel Allah. Li pe trouv zot tou selman, wi, non? Ki kalite li pe trouv zot? Li pe trouv sannla la plis ki sannla la? Oubien li pe trouv zot tou parey? Pourtan, konsernan komie Allah nou pe koze la? Ahad. Enn sel ena la, hein? Nou pe koz konsernan enn sel la. Sakenn dan zot problem, zot tou lev lame dimande, dan zot langaz, dan zot problem. Allah ekout zot tou, wi non? Ekout zot tou. Li pe ekout sannla la plis ki sannla la, oubien li pe ekout zot tou parey? Pourtan, konbien Allah nou pe koze? Enn sel Allah. Enn sel Allah, ser frer. Konbien zanfan pe pran nesans lor sa later la? Kisannla pe donn tou sa lavi la? Konbien dimoun pe mor? Kisannla pe tir sa bann lavi la? Li konn tou sa la, wi non? Konbien Allah nou pe koze? Enn sel Allah nou pe koze, ser frer. Enn sel Allah nou pe koze. Be, ena kit konparezon ar li sa Rab la? Ena kiksoz ki nou kapav, mo dir, esey amenn enn sanblab ar li? Se sa Al-Ahad. Pena okenn sanblab ar li. La kan pe dir nou kouma, "Qul huwallahu ahad." Allah vremem to inik, wi non? Pa inik antan ki ena enn sel Allah. Non. Parski ena lezot relizion kapav dir, wi, ena enn sel Bondie. Pa sa ki nou pe rode la, nou. Nou, nou pe konn ki tou sa bann kalite ki nou finn aprann konsernan Allah la, tou retourn lor konbien Allah? Enn sel Allah. Enn sel Allah, nou retourne. Nou kontign, ser frer, ser, nou trouv Imam Al-Khattabi, rahimahullah, li dir, "Al-Wahid huwa al-fardu alladhi lam yazal wahda." Linik ki tou letan finn et sel. Tou letan li sel, li. Lakoz sa nou dir li Ahad? Al-Wahid, lakoz sa nou dir li Ahad? Parski tou letan li ti sel. A okenn moman sa Rab la pa'nn santi li tousel, li bizin amenn lakreasion. Non, mem kan li terminn lakreasion, li pou res inik, wi non? To pou res inik, o Allah. Nou kontign, ser frer, ser, ladiferans ki vini ant Al-Wahid avek Al-Ahad. Al-Wahid, linik de so bann kalite. Vedir tou bann kalite ki Allah ena. Allah subhanahu wa ta'ala li inik. Al-Wahid, dan so bann kalite. Me selman Al-Ahad, dan signifikasion sa bann kalite la. Vedir kan bann kalite la koumans pran plas. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, dan so bann kalite ki ena, li'nn fer bann kreasion, wi non? Li'nn fer bann kreasion. Me selman li inik dan kapav kre enn lesiel. Ou kapav pran depi later, ou kre bann lezot. Me selman kisannla ki finn kre sa later la premie? Se Allah. Se Allah. Diferans ki vini ant Al-Wahid avek Ahad, se ki Wahid lor Allah so bann kalite ki ena. Bann kalite ki Allah ena, li inik. Me sa bann kalite la kan manifeste aster, la li vinn, li fer nou vinn pli for. Li fer nou rekonet, o Allah, vreman to inik. E sa, ser frer, ser, pran li, aplik li lor tou bann nom ki nou finn aprann, fer nou konn bann kalite Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontign, ser frer, ser, pou nou dir, pou nou termine pou azordi, lefe ki sa fer lor nou iman, kan dir nou Allah li inik, ki nou konpran par sa? Allah enn sel, Allah enn sel, li vre, pena okenn dout ladan. Me selman tou so bann kalite ki nou finn aprann, Allah subhanahu wa ta'ala, sorry, pa ayat 16, hein, se pa isi. Tou sa bann kalite la, Qul huwallahu ahad, dir Allah li enn. Enn la ki pe refer la? Sa pe refer a sa ki li pe dir nou anplas la, Allahus Samad. As-Samad, kouma nou finn fer? Enn selwi ki zot tou bizin li e li pa bizin personn, ser frer. Get As-Samad kisannla. Se Allah li inik. E alhamdulillah, alafin nou pou revinn avek sa soura la pou nou konpran ki nou pe dir dan sa soura la, inshallah. Kan nou get dan soura Ash-Shura, soura 42, ayat 11, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "Laysa kamithlihi shay." Pena nanye ki kouma li sa. Pena nanye ki kouma li. Ki li swa lor sirveyans, lor reponn lapel, lor ede, lor donn difikilte, lor fasilite, pena personn ki kouma Allah. Plis ankor, lor so bann kalite ki ena. Parski nou tande, Allah tande, wi non? Me selman eski toulede tande parey? Nou trouve, Allah trouve, wi non? Be eski toulede trouve parey? Non, zame. Non, zame. Se pou sa ki li dir, "Laysa kamithlihi shay." E dan soura Maryam, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadati." Rab de tou bann lesiel, bann later e tou sa ki ena ant, ador li, pran pasians lor so ibadat. Hal ta'lamu lahu samiyya. Eski to konn kikenn parey kouma li? Allah amenn enn kestion a reflesir. Eski ena kikenn parey kouma Allah? Eski to konn kikenn ki ena sa bann kalite ki nou finn aprann la? To trouv enn kikenn ki ena enn bout ladan? Be kisannla ki nou merit pou adore alor? Kisannla ki nou kondane pou res ador li? Se zis Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa, mem konsernan so ibada, dan soura 9, soura Tawba, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wa ma umiru illa liya'budullaha ilahan wahida." Nou finn gagn lord pou ador zis enn sel ilah. Mem dan so ibadat, li presiz sa. Parski enn sel, wi, non. Be kifer to rod fer ibadat pou lezot? Kifer to rod fer ibadat la pou lezot? Fer li zis pou Allah. Kan li pe dir sa, kan bannla pe pran zot bann rabin, zot pe pran zot bann pret kom bann bondie, bannla pe pran Isa alayhis salam kom bondie, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, e pourtan finn ordonn zot pou ador komie? Enn sel. Enn sel. Dan soura Zumar parey, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq." Sertennman, nou finn revel sa liv la ver twa avek tout verite. Fa'budillah mukhlisan lahuddin. Ador Allah sinserman. Sinserman ki ve dir, zis li tousel. Khalis, zis li tousel. Ador zis li tousel. Parski tou sa bann kalite la, li retourn ver li. Se sa ki, alhamdulillah, dan enn ayat ki nou kone, kan nou dir, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah." Dir zot, o Muhammad, mo salat, mo bann rit, mo lavi, mo lamor, pou kisannla? Pou Allah. Parski tou sa bann kestion ki nou aprann la, ser frer, ser, tou pe retourn lor kisannla? Lor enn sel. Zis lor Allah subhanahu wa ta'ala. E pou nou termine, ser frer, ser, parey, nou pa'nn amenn tradiksion, nou amenn hadith la, answit nou konpran li atraver nou konpreansion, memoriz li koumsa mem. Sa sahaba ki dir, "Wi, ya Rasoulallah, kan mo fer namaz, a sak fwa mo lir Souratul Ikhlas." Alhamdulillah, plizier fwa nou sit sa hadith la. Bann sahaba finn raport li, lakoz touletan li lir Souratul Ikhlas. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dimann li kifer, li dir, "Parski sa soura la dekrir mwa mo Rab." Get so repons. "Sa soura la dekrir mwa mo Rab, mo kontan li." Li kontan sa soura la, parski li'nn gagn deskripsion Allah ladan, wi, non? Li'nn gagn deskripsion Allah ladan. Se de la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dir li Allah finn kontan li. Atraver zis sa kat ayat la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala kontan enn dimoun kan li ankor lor later. Se tou. Se la ki nou al konpran kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Walladhi nafsi biyadi, innaha la ta'dilu thuluthal Qur'an." Par selwi ki mo nafs dan so lame, sa soura la vo enn tier sa Qur'an la. Kat ayat. Kat ayat. Li vo enn tier, 6665 ayat. Kat ayat. Me ki ena koumsa ladan lor? Li vo enn tier tousala. Parski atraver sa soura la, mo koumanse mem, mo dir, "Qul huwallahu ahad." Allah li inik. Li inik kwa? Ena enn sel Allah, sa alhamdulillah nou konn li. Me li inik dan tou sa bann kalite ki ena la, ena enn sel Allah. Sa ki'nn kre lesiel la, li mem ki'nn kre later la. Sa ki'nn kre later la, li mem ki'nn kre lamer la. Sa ki'nn kre lamer la, li mem ki'nn kre sa ki ena dan lamer la. Li ale mem koumsa. Sa ki'nn kre nou la, ser frer, ser, kan nou get nou poumon, nou get nou lefwa, nou pran nou lerin, nou lerin. Eski mo konn fonksionnman mo lerin dan mo lekor? Sa lerin la, an pasan nou dir, ser frer, ser, demann enn kikenn ki fer dializ. Demann enn kikenn ki fer dializ. Dimann li sa laparey ki fer twa fer dializ la, ki groser li ete. E so lerin ki grander. Sa laparey la pe bizin fer travay sa lerin la. Sorry, mo pa dan bon pozision pou explik zot sa, parski mo pa ladan. Demann enn dokter. Demande, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Demann enn kikenn ki ena plis konesans ladan. Me selman, an bref, sa ki mo kapav rasir ou, enn laparey koumsa pe bizin fer travay lerin ki Allah finn donn mwa. Ser frer, ser, be kite sa enn lerin alor. Kisa ki'nn kre sa? Li mem ki'nn kre lesiel la. Li mem sa, li mem sa. Li mem nou pe koze la. Sa ki'nn kre sa la, li mem sa. Be kalite kestion li'nn kre alor? O Allah, be tou sa kreasion la to'nn fer. E kan to'nn finn kre tousala, to pe sirvey zot tou. Anmemtan to pe get zot, anmemtan to pe ekout zot, anmemtan, anmemtan, anmemtan. Komie Allah ena? Qul huwallahu ahad. Li inik selman. Ou kone ou pe koz enn sel la. Ou pe koz enn sel, le Kreater la. Se de la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dir li, kone ki sa soura la li vo enn tier sa Koran la. Allahu Samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ser frer, ser, kan mo get li, konbien fwa mo lir soura la par zour? Konbien fwa mo lir li? Selman ki fer mo lir li? Allahu Akbar, mo al dan roukou vit. Parski ou kone dan Falak la, mo kapav maye inpe, min sharri, min a'udhu, mo kapav maye enn tigit, ouswa min Nas, enn tigit long. Kan nou dir Qul huwallahu ahad, li pli dan porte. Me selman mo pa pe kone ki mo profet inn dir mwa, "Man qara'a Qul huwallahu ahad ashara marrat," selwi ki lir sa soura la 10 fwa, "banallahu lahu baytan fil jannah." Allah subhanahu wa ta'ala aranz enn lakaz pou li dan Jannah. Get sa soura la ki ete, ser frer. Selwi ki lir Souratul Ikhlas 10 fwa par zour, Allah subhanahu wa ta'ala aranz enn lakaz pou li dan Jannah. Pa lektir ki mwa mo abitie fer dan namaz la, hein? Parski mwa, sounnat Fajar, namaz Fajar, sounnat Zohar, namaz Zohar, tou mo lir Qul huwallahu ahad. Pa sa lektir la. Me ki lektir nou pe dir, se kan mo pe dir Qul huwallahu ahad, vreman mo resanti ki tou bann kalite la, tou sa bann non la retourn lor kisannla? Zis lor Allah. Selwi ki lir sa 10 fwa. Si mo koumans lir la, dan pa mem 5 minit, mo fini lir 10 fwa la, wi, non. Pa sa ki inportan, ser frer. Me selman, kone vreman, mo pe lir enn soura ki vo enn tier Koran, parski li pe dekrir mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki lir sa 10 fwa, Allah subhanahu wa ta'ala pou aranz enn lakaz pou li dan Jannah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.